Cześć Eskimos. Kolegę? Tak? A tu jest drugi Eskimos. Tak? No swojego kolegę widziałam. Tak? Idziemy jeszcze do Primarka. Zobaczyć szybko za spodniami i wtedy idziemy na fajerwerki. Tak? Dlatego dziewczyny są ubrane jak Eskimosy. Nie? No widzę. Oho, ho. Kto tak skacze? Dorotka? Aha. Dobra, idziemy. Więc jesteśmy na miejscu, znaczy na miejscu, trochę z dala niż na miejscu, bo wszystko rozgrywa się tam. Ale nie chcemy iść tak blisko, bo dziewczynki, a szczególnie Zuzia, nie lubi bardzo głośnych hałasów, bo ją uszy bardzo bolą. Także czekamy tutaj. Zdamy Wam relację z Bonfire Day. Będziecie z nami, będziecie widzieć. Zostańcie i czekajcie. Tak? Katar? Ola Boga, proszę bardzo. Czekamy? Późnym wieczorem. Późnym wieczorem. Ubrany jak Eskimoski, nie? Aha. No, tak, masz rękawiczki. Na pewno nie zmarzniesz. Czapę. Tutaj pełno ludzi idzie, nie? Idą. Jeszcze, masz katarek, nie? Dostałaś dzisiaj. Od rana psikała i katar poszedł. I co? Nie możesz się doczekać? W sumie jesteśmy pierwszy raz, nie? Tutaj od 3 lat mieszkamy, a pierwszy raz będziemy. Tak? Dobra. To czekamy sobie na łące. Ojoj! Coś strzeliło? Prawie. On się wystraszyła. Nie strasz się, będzie dobrze. Tutaj inni też stoją sobie, patrzą. Tam dalej stoją. Tam siedzą. Czekamy. Czekamy, a ludzi coraz więcej w Zuzanie. Już tak jak staliśmy tutaj sami praktycznie, tak pełno ludzi stoi. Tam gdzie już ciemno jest, tam już stoją ludzie, nie wiem czy widzicie, ale stoją. Gdzie ty poszłaś? A nie? Dorotko? Co? Zobacz? Patrz. Dzisiaj fajnie? Taki szok?
właśnie wracamy. Jak widzieliście, opłacało się przyjść i trochę pomarznąć. Dziewczyny zadowolone, jedna tam idzie na waranach, bo nie daje rady. Zuzanka pchana, jak było? Dobrze. Super? Jak było jeszcze raz powiedz? Super, mega, mega fajnie. Super, mega fajnie. Tak. Super, mega fajnie, więc naprawdę polecamy takie dni, aby móc iść i popatrzeć. U nas jeszcze będzie drugi Sylwestra, a tu już tak nie strzelają w Sylwestra. Praktycznie w ogóle. Jaruś, podobało Ci się? Bardzo, Bardzo. bardzo ładne fajerwerki. Fajne, nie? Nie obrócę się, bo mnie mam skręconą szyję. O, to ja do Ciebie wezmę kamerkę. Dobra, wracamy. Kamerkę. No, założyłem na głowę, będę to wcisło. Dacie kamerkę na głowę? W sumie dobra myśl, nie musiałabym trzymać. No, kamerkę. Wracamy do auta. Auto mamy przy Aście i do domu w tych korkach. Widzicie za mną jakie są. Ale to wam tutaj pokażę. Tak, będziemy w tym korkach wracać. Ale to jest nic, bo jak szliśmy, auto zaparkowaliśmy pod Azą, jeszcze małe zakupy zrobiłam. To z Azdy ludzie po prostu nie mogli wyjechać. Więc nie wiem, chyba utknęli cały czas tutaj, co? Pewnie tak, dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zapraszamy do... Oglądania i subskrypcji. Tak. Buziaczki! Mua, Mua. mua. What we do here is go back, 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 back.